Lima roinang nigeleku jari ni tangan sudah roi marsi kacang-kacangi Arsongo ni doa gopar ngolu ono nina adong do nama moranang na pogos dang pola say suku rohan dahasia ai do anggo turpuk parngoluo dang nasauta uluraka babai mangalului dalam ngolui Ogos do hita anggo di arda portibio alai tu somadele oina tahokop masude tahe akka gelek tai ai do anggo artana umarna Marsi amina mina nina sangat lapat tiga Marsi tukol kasihan sangat suat dirobea padam kondi bagian sudah naik kosi jalo morotung sangoni kurat di tangan mau lihat emang tarok tutu hari Ogos do hitaan go di arda portibion alai tu somadele oina ahokop masude tahe akka gelek tai ai do anggo artana umarga Marsi tukol kasihan sangat suat dirobea morotung dapat dapat di bagian sudah naik kosi jalan